Хӗрӳ тапхӑр, ҫураки ҫывхарать. Элӗк районӗнче кӑҫал нумай ҫул усӑ курман 2105 000 гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхсенче техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку ӗҫе ака уйӑхӗн 19-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Вӑрлӑхӑн 85 проценчӗ акма юрӑхлӑ. Ку тӑрӑхра паха вӑрлӑхпа ӗҫлес текен хуҫалӑхсем сахал мар. 235 тонна туяннӑ. Им-ҫам пирки те манмаҫҫӗ, нумаях пулмасть 495 тонна кӳнӗ. Ку кирлин 29 проценчӗ шутланать. Хальхи вӑхӑтра тимӗр утсем валли ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвек хатӗрлеҫҫӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тенӗ мӗн ӗлӗкрен. Ака-суха ӗҫӗсене вӑхӑтра тата йӗркеллӗ ирттересси вара ӑна мӗнле хатӗрленинчен нумай килет. Ҫакна асра тытса Элӗксем ҫуракине чылай маларах хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫламалли пӗр пине яхӑн техника пур. Вӗсене тӗрӗслеме ятарлӑ график ҫирӗплетнӗ. Хальлӗхе ятарлӑ комисси тӑватӑ хуҫалӑхра пулнӑ. Алмаз пӗрлешӳре тӑрӑшакансем уй-хире пуринчен малтан тухса акана ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Кӑҫал та ҫав ӗмӗтпех хавхаланаҫҫӗ вӗсем. Ҫурхисене 450 гектар акма шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама техника ҫителӗклӗ. Алмаз хуҫалӑх ҫуракине ӗнтӗ ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем илсе хунӑ. Ҫавӑн пекех удобрени та и семена ӗнтӗ. У нас семена элита 45 тонна, унтан 15 тонна урпа. 30 тонна тулӑ илнӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пӗр 450 гектар ӗнтӗ яровойсем акса хӑварма планировать тунӑ. Иртнӗ ҫул ӗнтӗ 175 гектар озимой акса хӑварнӑ. Ӗҫлекенсем пур. Ҫавӑн пек темскер кӗске вӑхӑтра ҫуракине вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. «Авангард» хуҫалӑхра та алӑ усса лармаҫҫӗ. Машина-трактор паркӗнчи мӗнпур техникӑна хӗл кунӗсенчех юсавлисен ретне лартнӑ. Кунта тӑрӑшакансем юрӑхсӑра тухнӑ уйрӑм пайсене хӑйсемех иккӗмӗш пурнӑҫ пама ӑста пулнӑран сахал мар укҫа перекетлеме пултарнӑ. Пурте пӗр тӗллевпе ӗҫленӗрен ӗҫ ӑнса кал-кал пырать. Майӗпен пулсан та техника паркӗ ҫӗнелсе пыни куҫ умӗнчех. Районти техника надзорӗн те асӑрхаттарусем ҫук, пӗтӗмпех йӗркеллӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ. Малтан кӗске вӑхӑтра ҫак ҫураки ӗҫне туса ирттермелле. Техникӑпа тата ытти ӗҫсемпе ҫыхӑнусӑра пур енпе те ҫынсем ҫителӗклӗ, ҫителӗклӗ ҫынсем. Кӑмӑлпах ӗҫлес килет ҫак хуҫалӑхра. Паянхи кун Алмаз хуҫалӑхӗнче СХПК «Авангард», ҫавӑн пекех ООО «Агросерп» хуҫалӑхсенче пултӑмӑр. Техникӑна пӑхрӑмӑр, тӗрӗслерӗмӗр. Техникӑна пӑхнӑ хыҫҫӑн курнать механизаторсем техникӑсене хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Паянхи кун тесен паян уя тухма хатӗр. Ҫитменлӗхсем пур, конечно. Ҫав ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтрах, кӗске вӑхӑтра пӗтерес пулать. Пӗтӗмӗшле илсен Элӗксем ҫуракине пуҫлама хатӗрпе пӗрех. Вӑрлӑха, им-ҫама, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗре чылай маларах янтӑланӑ. Чылай хуҫалӑх машина-трактор паркне ҫӗнӗ техникӑпа пуянлатнӑ. Пусӑ ҫаврӑнӑшне пысӑк тухӑҫ паракан паха вӑрлӑх туяннӑ. Кашни кунпа, сехетпе пӗлсе усӑ кураҫҫӗ Элӗксем. Тухӑҫлӑ тыр-пул илсе ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнасси хӑйсенчен килнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов.